Tabi selamat pagi menyadi ngagai bala kita ke bisi meda aku bisi ninga ka aku mega ke nusi ke kitai cerita. Nya alai mayuh cerita-cerita ke nyelai ke amat nyadi kala ditusi aku dalam channel tu menyadi tau giga kita ba dalam aaa playlist iya gempung cerita misteri, cerita hantu, gempung jerita tuai bisi dalam playlist menyadi. Nya alai ke sekali tu ku ngemai ka kitai kenang neh kenang cerita amat tu. Lebuh maya ku pulai ke rumah panjai sehari nya dia deh aku bisi berandau. Enggau aya ku da Sungai Bangkit din bisi berandau enggau bala sida iya mayuh mukai siku iya aja menyadi. Nya mah ku ke ninga cherita sida iya nampuk. Haa. Nya alai beketu ko cherita sida ke nampuk nya. Nyadi orang enda ibuh disebut aku menua ke sepiak ke bisi nyabung. Nya alai nyu Ngenang orang ke nyabung baka pegila sida iya nurun nampuk nya dah. Di sehari tu berunding meh enggau kitai akih pia ku jaku enggau ti baka nya ngibun manuk meh kitai ngintu iya. Nyadi ba menua Kami da Sungai Bangkit dia menyadi bisi bala enda segitai nya meh ke nyabung sedaya ku nya. Bisi siti endur, endur sedaya nampuk ba pendam anak mit. Haa. Tu ke cherita iya. Nya alai bala bukai ke bisi ke enggau nyabung tadi enda enggau ngintu manuk semina sida tiga iya. Kai nya enda ibuh tak mayuh meh kitai ke ngintu kiya ku jaku enggai ku tai puntan jelungan. Siku dua. Nya alai manuk ke debai sida maya tu manuk ke agih ke sabung mah. Nyu udah lemai hari nyu bebai sida tiga tu tadi mupuk ngagai pendam anak mit. Udah nya nyu nganti hari ke silau lemai tu tadi manuk dengkah sida ibat kerangan muak ke hari seberai muak hari ke pendam lalu bisi kerangan mit. Ba baruh pendam nya. Dia nungka manuk. Mu ari mua ke lemai ke nukur padah ke menyadi. Manuk nya tadi deh ke bemunyi. Baka ke lari kulu baka ke lari kili tang enda meh iya lebai iya ditambat kitai deh ba tali nya. Lalu bisi bujur tali nya tadi bisi medujak ke ngagai baruh kin ke. Kadang-kadang Lain ga munyi manuk sabung nya nyu baka ke bisi orang ke negu orang ke ngachau tu ba silau lemai tu empai malam. Ha nya ke retusi. Iya muda nya lemai nya tadi lalu baka nya meh cherita iya nadai getah mayuh utai ke nyelai nya alai aku ke nanya maya nya bisi nyeregu-nyeregu asai utai ku aku nganu nanya. Nadai ga ke batang ke nyeregu laban menua sigi selalu dep pansa muti ke nya ke disebut pendam anak mit. Pia deh ko cherita iya. Nya alai ke dikenang kitai beketu nyadi malam nya neh. Pengudah hari ke badu lemai nyudah lama malam kira ke beketu meh ko jaku. Tinduk kitai tiga. Ka bisi kenyap, pia ku jaku. Nya meninduk ke diri empu. Nyu sampai ngalih ke pagi. Nya meh betanya, bekeni gaya kenyap tadi akih. Nyadi dua iku Iya ke tinduk mua ari ulu enggau tinduk mua ari ili. Nadai bulih kenyap dua iku nya. Semuti siku aja ke bulih kenyap. Haa. Beketu kenyap iya menyadi. Lebuh iya ke tinduk lalu bemimpi ngibun manuk nya tadi, dia deh iya meda bala anak mit mayuh amat nurun kai ke pendai. Mandi lemai nya. Nya bala anak mit nya ke dipeda iya beimbur ke manuk semua beimbur ke bonsai ke utai belah tisi nya. Huh. Ba pun penatai bala anak mit nya tadi baka enda meda sida tiga ke gali ke ba kerangan. Ba iya mimpi penyelai menyadi nya. Iya menda mukai-mukai udah nya nyu ngasai ke terimpu ke angkat ari ke gali nya ga ba mimpi ngitah ke baka nya. Nya bala nemit tadi nyu kesepar lari meda sida iya tiga. Ha. Tang enda terara nadai ngerara dalam mimpi tang meda nemit nya lari. Lari meda sida tiga gali. Nyadi siti agi ke peda dalam mimpi bisi indu siku indai tuai orang ngulu ke bala nemit nya mandi. Ngema nembiak mit peda iya dalam mimpi nyadi ngemai ngagai sungai nya. Lanjut tusu indu nya kenu kor padah indu tuai orang. Ndai sapa nya kini dalam ati di ko aku lebuh maya aku ke nanya mimpi nya. Ii. Ke nya ku mai re indai lipai lanjut tusu besai. Uhh. Nya mah. Nyu ngenang ke nya tadi betusi ke mimpi sida tiga madah ke nyap diri empu. Kati ko nya tau kitai nyabung nya unggal. Enda nemu pia ku jaku. Nama nemit telari deh. Laban enda mit deka ngimbur baya manuk sida iya. Nama enda mit tah lari anang anang ngi kitai lari ku jaku engka tetunsang mimpi. Enda ah. Enda mit nya orang manuk kitai enda ga lari. Reti nya tadi manuk orang lari pia ku jaku. Uhh lurus metu mimpi tu lurus. Anya alai nyu ba ari ke sida ke nurun. Ngagai orang ke nyabung. Dia denda mukai-mukai manah endar. Burung sida iya ke nurun. Enda nemu munyi ku aku ngayu ke mimpi ke nya ke teka burung semua menyebah semua utai kelia sagi baka nya. Nya alai disabung manuk. Amat menang tiga iku manuk disabung ke debai sida tiga iya. Menang amat. Lurus. Mintis enggau orang tumbang alah bisi kelari amat bisa endar. Nya meh madah ukai ke sekali dua kali udah nampuk ba pendam nya. Tang iya enggau pengelantang pengelantang meh enggai nyadi tak nampuk tak nurun-nurun pia aja. Lalu di mesti ka bisi kenyap tauka diberi orang. Nya iya menyadi aaa jalai nya cherita ke ulih dirakam aku ulih dikingatka aku ngambika bekunsi enggau bala kita nampuk nyebung manuk ba pernah anak mit lalu dalam mimpi nya tadi bala anak mit nya ngachau ukai ngachau menya rindu meda manuk sida tiga ke ditambat. De kerangan. Nya alai ari pun lemai nya, manuk nya menyadi ke bisi memunyi degasak ke bala nemit detundi bala nemit nyentuk ke malam lalu bulih mimpi. Haa ke nya ku iya. Nya alai ngarap ke bala kita semampai gerai lantang senang mega menyadi mujur dalam semua pengawa bisi awak kitai tetap begulai baru ba cherita-cherita ke bukai. Nyadi cerita tu enda panjai semina ngenang ke pekenya sida ke ngibun manuk nyentuk ke sida iya nyabung lalu sida iya menang tiga iku manuk ke debai nya sigi menang magang. Hum. Iya ke bulih mimpi ke tinduk di tengah. Ke muk ke ari tisi muk ke ari ulu tinduk nadai bulih mimpi. Ke ari ketiga Nama nya ti kemuk ke hari ili tinduk mega nadai bulih mimpi menyadi. Jalai terima kasih mayuh-mayuh pia mega ngagai bala kita ke ba Facebook ke bisi uhh follow aku uhh kita ke ba WhatsApp nyadi ti kita uhh ulih nganjung ka aku cerita-cerita ke beketu tau anjung laban bisi gintir iya lalu bisi mega bala bukai ke udah nganjung ke empai deh tusui aku. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nyukung. Dinga-dinga ke ensera menyadi anang skip iklan. Ngagai bala kita ke baru datai tau subscribe channel aku tu au ha ngambika terus mujur lalu terus dikena kitai beperindang. Mupuk dulu aku bala peninga. Terima kasih.